Soo, welkom en dän Harn sien Hus. Hia es goot to sennen. Hia doo wie Gott noda kjanen lieren, wiels daut sajcht, sien Wuat woat nich ladich trigjkomen. Ekj hab hia een poa Varschen, wua daut sajcht, wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott to de rajchte Haunt sitten deit. Denkjt aun daut, waut bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Soo, wan wie wellen Gott noda kjanen lieren un am aunbäden, dan woa wie kjikjen, waut bowen es un nich waut von de Ieed es. Soo, woa wie ons Denkjen doahan dreien, soo aus sien Wuat sajen deit, toom daut wie kjennen wieda jelieet woaren un met Freid dän Harn aunbäden, wiels fa daut, waut hee fa ons jedonen haft. Woa wie am aunbäden. We worship the God who is. We worship the God who evermore will be. He opened the prison doors. He parted the raging sea. My God, He holds the victory. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord. We hope bright. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. We hope bright. We shout out your praise. We sing to the God who heals. We sing to the God who saves. We sing to the God who always makes a way. 'Cause He hung up on that cross, then He rose up from that grave. My God still rolling stones away. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet. We shout out your praise. There's joy in the house of the Lord. Our God is surely in this place. We won't be quiet. We shout out your praise. We were the beggars, and now we're royalty. We were the prisoners, and now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. We were the beggars, and now we're royalty. We were the prisoners, and now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. There's joy in the house of the Lord. There's joy in the Yo sé que Halleluja, dankscheen, Jesus Christus, daut wie sent fa mea jemoakt, daut wie nich brucken en de Vedaumnis läwen. Ekj dank die, daut du hast ons ut dän Diestren rutjerat, soo daut wie kjennen frie sennen, daut wie kjennen jeheelt sennen, daut wie kjennen jerat sennen, daut wie kjennen onse Henj opphäwen un die lowen un die aunbäden. Ekj dank die, Heilja Jeist, daut du best hia toom ons leiden, toom ons denkjen halpen, toom ons lieren. Derch Gott sien Wuat woa wie jelieet un veendat woaren. Ekj dank die, daut jieda eena woat een kloaret Denkjen haben, jieda eena woat sien Denkjen aun Jesus Christus haben. Wie woaren hecha oppjehowen woaren en dien Nomen, Jesus Christus, daut wie woaren weeten, wäa wie en die sent. Daut wie woaren kloara seenen, wäa wie en die sent. Ekj dank die, daut wie sent loosjekoft met daut Bloot von Jesus Christus, daut kjeene Vedaumnis Rum haft, soo daut wie kjennen frie gonen un daut Evangelium wiedabrinjen un aundre dee sajen, woo goot du best. Un du hast ons rutjerat, om aundre sajen, woo goot du best un daut du hast ons eewjet Läwen jejäft. Ekj dank die doafäa. Un ekj dank die, daut wie kjennen enstonen fa daut Launt, daut wie haben daut Rajcht, fa daut Launt entostonen, daut wie kjennen sajen, dit Launt woat frie woaren. Un ekj dank die bloos fa waut doa aul passieet es un fa waut doa wieda woat passieren. Soo, wie woaren bäden fa daut, Elden woat bäden fa daut Launt hia. Dank die, daut du de Gott best, waut ons hieren deit, wan diene Kjinja utroopen no die, du horchst no ons. Un doa dank ekj die fa. Un vondoag dank ekj die fa onse Rejierunk, waut wie haben. Wie lowen, wie priesen die. De Rejierunk, dee es von die enjesat. Wie vetruen die. Sent de Dinja aula rajcht? Daut saj ekj nich. Oba wie danken die, Herr, fa daut, waut du jedonen hast. Un waut de Rejierunk doonen deit vondoag, ekj feel vondoag sea kloa, wie sellen mau danken fa de Rejierunk. Daut es Tiet, daut wie danken doonen un daut wie de Aunerkjanunk jäwen fa de Dinja, wua dee goot en sent. Un vondoag well wie, un bloos, well ekj mie de Tiet nämen un bloos mau danken fa de Rejierunk. Un Voda, ekj dank die fa de Dinja, waut dee aul jedonen haben. Wie haben jefroacht eenen bätren Wajch hia fa Lane Corridor. Wie haben dän jekjräajen. Un wie danken die, daut de Rejierunk tru es jewast, daut, waut wie jesproaken haben, du hast daut erhieet un du hast an jebrukt om daut to doonen. Ekj dank die vondoag fa de Obrigkeit, fa de Cuauhtémoc Government, waut hia äwa ons Municipio hia es. Ekj dank die fa an, fa jieda Dinkj, fa de Dinja, waut see onse School hia jejäft haben, fa de Dinja, waut see aundasch jedonen, waut wie von besied nich seenen. Fa aul dise Dinja, doa dank wie die, Jesus, fa. Un wie lowen un wie priesen die fa waut see doonen hia fa ons, un ons well, ons hia halpen, daut wie hia kjennen een bätret Läwen haben. Un wie kjennen hia een Läwen haben, waut voll opp es. Doa dank wie die fa. Un äwa aul dank wie die fa, daut du daut enjesat hast, daut wie daut Läwen kjennen voll opp haben. Wie danken die fa de Väasteja, waut wie hia haben. Fa aul de Väasteja hia, waut hia en dise Omjäajent hia sent. Gott, daut du dee bloos woascht säajnen. Daut du dee woascht daut jäwen, de Weisheit vom Himmel jäwen, waut an fält, om dise Kolonie hia leiden. Voda, wie danken die doafäa. Wie danken die fa jieda Kjoakjleida, jieda een Leida, waut opp irjent Wajch aunjestalt es fa de Community hia. Ekj dank die fa dee. Un ekj bäd, daut du woascht bloos dien Säajen utjeeten äwa jiedren eenen von an. Em Nomen Jesus. Amen. Halleluja, dankscheen, Jesus. Hee sajcht, lot met dankscheen sajen, aules weeten, waut junt fält. Dankscheen, Jesus, daut wie kjennen die lowen un danken un die opphäwen fa aul daut Goode, waut wie aul haben. Un nu woa wie bäden fa de Nomes, waut doa oppjeschräwen sent. Kjenn jie woll jieda opphäwen? Soo, Lena woat bäden fa de Nomes, waut doa oppjeschräwen sent. Father God, in the name of Jesus, I thank you and I praise you, daut du emma wada hieren deist. Wan wie utroopen doonen no de Menschen, deren Nomes waut hia opp de Boards oppjeschräwen sent, du hieescht jieda Prayer, waut doa jebät woat. Un du kjanst jieda Persoon, waut doa oppjeschräwen es. Un du weetst jiedrem een von dee Situations, wua see bennen sent. Lot daut sennen un daut an fält de Radunk. Ekj bäd fa dee besondasch, daut dee woaren daut opp eemol seenen, doa es Hopninj en äa Läwen. Dee waut en Depression läwen, dee woaren opp eemol seenen, doa es mea fa an aus doa, wua see nu bennen sent. Un du best fa daut aula jekomen, du hast daut betolt. Un du best jestorwen fa daut aula. Un ekj bäd, daut see woaren besonda daut kjennen aunnämen. Daut aunnämen, daut du fa an uk jestorwen best. Daut see woaren de Radunk aunnämen, diene Leew aunnämen, waut du fa an hast. Ekj bäd, daut see woaren besonda eene niee Hopninj seenen. Un ekj bäd uk fa dee, waut doa krank sent, ooda dee, waut doa see feelen, daut doa fa an es nich jenuach. Ekj bäd, daut dee uk woaren besonda eene niee Hopninj kjrieen, dee woaren Heilunk kjrieen, dee woaren daut aunnämen, waut du betolt hast fa an. Wan du sajchst, du hast daut aula betolt. Un halp, daut dee daut woaren aunnämen. Un ekj bäd uk, daut wie woaren de Menschen leewen, un dee soo leewen, aus du an leewen deist. Daut wie an woaren soo seenen, aus du an sitst. Un ekj bäd, Holy Spirit, daut dee woaren besonda de Leew spieren, woo goot un woo scheen du best. Daut doa eene groote Vespräakjunk es un daut niee Läwen fa an, wua see kjennen en läwen. Holy Spirit, I pray in the name of Jesus, touch each and every one of them. Halp, daut dee woaren de Leew un de Nähe von die feelen, soo aus noch kjeenmol ea. Daut äare Uagen woaren opjemoakt woaren. Dee woaren opp eemol seenen, hey, doa es mea fa mie aus waut ekj bat vondoag jeseenen hab. Daut äare jeistelje Uagen woaren opjemoakt un daut äare Seel woat kjennen jeheelt woaren. Daut dee woaren met niee Denkjen kjennen verwajch gonen. Daut dee äa Denkjen woat nie jemoakt woaren. Un daut see woaren kjennen opp eemol met eene groote Freid verwajch gonen. See woaren seenen, doa es een Licht opp jan Enj Tunnel. Daut see kjennen verwajch gonen. Doa es eene niee Hopninj. Un doa dank ekj die fa un ekj bäd, daut jieda eena von dee woaren de Leew un de Vespräakjunk kjrieen, waut du fa an hast. Thank you, Jesus. Amen. Halleluja. Jesus, wie danken die, daut du hast ons de läwendje Hopninj jejäft. Un soo aus fa ons Hopninj wia, es fa dise Hopninj. Wie danken die doafäa un lowen die, daut dee woaren daut kjrieen, waut jiedem eenen fälen deit. Soo, un nu woa wie noch een Leet aunbäden. Jesus es jenuach fa ons. Amen. Good evening. Kjeena jrata. Daut es een sea, sea rajchtet Leet. Soo. Mie wort jefroacht hia de Offering to han, un ekj frei mie doatoo. Jrods Fru haud mie doa aunjesajcht, reed wia doatoo. Ekj säd: "Nä, ekj wia nich, oba wan ekj veboo sie, dan wudd ekj sennen." Un ekj hop, ekj sie nich oajch, oba ekj vetru. Soo, Jesus, ekj dank die fa disen Owent un daut wie hia toop kjennen sennen. Ekj bäd, daut waut emma hia, waut du west räden hia, daut dee Wieed bloos woaren derch mie räden. Un daut du sest waut väakomt, waut Woarheit es un waut soo es, un daut dien Nomen woat veharlicht. In Jesus' name. Jo, soo, latst fuaz aus Hein mie fruach vondoag noch soo: "Sull ekj ooda sull ekj nich?" Na jo, ekj wist uk, Gott well mie doatoo brucken, oba ekj weet nich, es daut noch mol soo daut, daut eena leicht Excuses finjt, om nä sajen. Un oba Gott wees mie daut, wan ekj wudd nä sajen, dan wia daut krakjt soo aus een Boxer. Let's say, twee Stekj waut sikj wia bereed to boxen. Un jrods aus de Fight aunfangt, dan wudd eena sajen: "No, nu well ekj doch nich." Because ekj haud to Gott jesajcht: "Jo, ekj woa gonen." Un wan nu de Fight bat naun kjemt, ekj nu oba saj: "Nä," dan es daut krakjt daut selwje. Waut wudd daut aunhoolen? Wudd nich aunhoolen, nich? Soo, wie sent jekomen om opp dise Ieed om jäajen dän Enemy gonen un met Krauft, un daut es waut wie wellen, soo. Soo, ekj hab eene Froag fa junt. Ekj well daut hia nich lang moaken, oba ekj well bloos een poa Dinja sajen hia. Ekj daut hia weens waut finjen. Ekj hab Notes jemoakt, because ekj, daut es dit nich soo foaken. Nich wan vebie saj ekj mie hia. Met miene Notes veleicht uk noch, so we'll see. Okay. Well, ekj weet daut utwendich. Oh. Soo, waut wudd passieet sennen, wan Abraham nich wia jehuarsom jewast, aus Gott am schekjt, ut daut Launt rut to trakjen? Dan jeef daut nich en Kanaan. Waut wudd passieet sennen, wan Moses nich wia jehuarsom jewast, aus Gott am roopt, daut Volkj ut Ägipten rut to holen? Waut wudd passieet sennen? Weet irjentwäa? Wie sent faustjebläwen, nä? Unja Sklowarie. That's right. Waut wudd passieet sennen, wan Josef nich wia jehuarsom jewast, aus nich Gott wia jehuarsom jewast, aus hee derch sien Läwen vekoft wort, en Jail nenjestoppt wort, un aul dise Dinja? Haud hee siene Famielje un dän sien Volkj must derch de Hungaschnoot lieden, nä? Soo wudd wie kjennen emma wada un emma wada Menschen oppnämen von de Bibel, waut doa sent jehuarsom jewast un waut doa han Unjascheet jemoakt en dise Welt. Un daut sent krakjt soone Menschen jewast aus wie. Moses wudd han kunt nä sajen. Dee wudd han kunt to Sied schuwen, wan dee daut wull. Abraham wudd han kunt to Sied schuwen, sajen: "Dit Jedanke, waut hia aun mie bennen es, whatever, daut interessieet mie nich. Ekj well hia leewa tus bliewen met miene Famielje." Josef wudd daut selwje han kunt doonen. Dee wudd han kunt sajen: "Dit helt aula nich aun. Mien Gott haft mie nich jeholpen en mien Läwen, dus well ekj nich en dise Schwienarie sennen. Dan saj ekj auf un foadich met de Sach." Krakjt soone Menschen aus daut sent wie. Wie han uk dän Choice vondoag. Aus wie daut horchen wellen, waut siene Stemm sajcht, ooda aus wie wellen ons eenen Wajch gonen un veleicht een Moses ooda Josef ooda eena von dise, waut wie wudden han kunt bekomen, wudd wie daut sennen vespält, wudd wie daut vespält gonen, nich soo? Soo, dan es hia noch eena, waut wudd Jesus, wan Jesus nich wia jehuarsom jewast? Daut, like, weet wie aula. Wia daut kjeen Wajch fa ons, nä? Wan nich wia dän schrakjlichen Doot aum Kjriez jestorwen fa ons, dan wia daut kjeen Wajch fa ons. Wie fa emma veloaren. Hee wia uk een Mensch. Hee wia Gott, uk een Mensch, beides. Oba hee wudd uk han kunt nä sajen, wan hee haud wullt. Un soo, ekj well bloos dolla proowen jo to sajen. Wäa es met mie? Un ekj well eene kjliene Jeschicht vetalen, waut ekj Stekj trigj hia, un daut pausst mie sea hia bie dit bie, daut es von een Kjennich. Un wiet en een aundret Launt. Un daut es een opprechta Kjennich un een trua Kjennich. Aulsoo es de just un, ekj weet nich, waut daut aundre Wuat jesajcht, oba anyways, daut sajcht, de Jeschicht es dit, dee woat opp eemol een von dän siene, aulsoo ut dän sien treasure woat Jelt wajch. Un soo wan et aunwoat, daut doa somewhere stält, dan sajcht hee, daut doa woat soone groote Strof sennen fa dis Mensch, waut emma daut deit. Un dan dieet et een Stootje, dieet et een Stootje, un dee finjen dän Mensch nich, dee kjemt nich vedeel. Un dan doonen see daut, daut hee de Strof jrata moakt. Ekj jleew, daut sent 10 Schläaj, waut hee woat kjrieen, toom ieeschten, de ieeschte Strof. Un dan de tweede Strof sent aul, aulsoo, wan hee de Strof haft jrata jemoakt, sent aul 20 Schläaj. Fa dis Mensch, wäa emma daut deit. Un dan emma woat hee jestolen un see finjen dän Mensch nich. Un dan, daut latste sajcht dan noch, daut see woat de Strof nopp doonen opp 39 Schläaj. Fa dis Mensch, wäa hia von daut Rikj Jelt stält. Un dan dieet daut nich sea lang, dan woat et utjefungen, wäa daut haft. Dan haft daut siene ieejne Dochta, haft sikj daut Jelt jestolen von daut Rikj. Un daut sajcht, 39 Schläaj, daut wia daut selwje aus Doot. Daut es 39 Schläaj, daut wia daut selwje aus wan de Mensch bloos doot wia. Daut es een death sentence, wudd daut sennen. Un soo nu, wan dis Kjennich daut aunwoat, daut siene ieejne Dochta daut haft, un de Mensch daut aunwoat, dan sajcht hee, waut woat dis Kjennich nu doonen? Dee kaun nu nich de Strof bloos wajchnämen, wan daut siene Dochta es, wan dan wudd hee nich rajcht haundlen. Un hee wudd oba nich siene Dochta doa kjennen loten doot kjielen, dan wudd hee nich leeftolich sennen. Daut hee, nu weet ekj aul, wia een loving and a just king. Soo hee wudd siene Dochta nich kjennen loten doa doot kjielen, dan wia hee nich leeftolich. Waut woat hee doonen? Un soo de Kjennich, dee entscheidt sikj, hee woat daut doonen. Dee sajcht, daut Uadeel, moakt daut Uadeel foadich, waut emma, daut de Strof woat jedonen woaren. Soo es beräd. Un dän Dach, wan et späa es, kjemt dee, doa woat dan fa eene Häad Menschen jedonen, dan kjemt dee Mensch met siene Pitsch. Un de Dochta woat faustjebungen aun een Pol, daut hee nich moven kaun. Dan kjemt de Soldot ooda waut emma met siene Pitsch un well jrods aunfangen to schachten, jrods eena aunfangt, dan sajcht de Kjennich: "Ho, wie wachten een bät." Un helt een bät stell, wacht dan, dan jeit de Kjennich un lajcht sikj doa opp siene ieejne Dochta nopp, äwa dän Ree äwa, un sajcht to dän, waut doa schachten well: "Doo nu de Strof foadich moaken." Un dan well dee daut nich un dan sajcht hee: "Nu doo." Un soo, dit es bloos een Bilt. Krakjt daut selwje haft Jesus fa ons jedonen. Wie sent de Dochta, waut doa hinjen aun dän Pol faustjebungen wia. Soo, ekj docht, soo wia et powerful, sajcht dise Jeschicht hia. Daut jinkj mie sea deep, soo. Daut es waut ons Jesus haft fa ons jedonen. Doa sent wie soo dankboa fa. Soo, jo. Soo, dit lijcht soo wiet, saj ekj mau. Dan, jawel, stot opp, dan woa wie dise Varsch äwa läsen, waut jie hia kjennen aundachen. Daut sajcht: "Brinjt daut volle Tieendel en opp daut Woatshus nenn, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen rauf jeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat von de Flakj opp. Un aun dän Wien saul et uk nich fälen opp de Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wäajens jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Un nu, 2. Korinta 9, Varsch 6, von seien, denkjt doaraun. Wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Nu von jäwen, sajcht, jäft, un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Soo, bloos noch äwa wieda gonen, ekj krakjt von dit Jehuarsaum. Hia es dit, soo kjenn wie ons testen, krakjt von daut Tieendel, aus wie wellen jehuarsom sennen. Daut es een goodet Dinkj, daut fa eenje Menschen moakt daut nich Senn, oba wan daut nich Senn moakt, bloos äwen daut to weeten, daut Gott haft jesajcht. Daut saul ons toorieekjen, bloos jehuarsom to sennen un daut to doonen. Soo, wie woaren noch bäden. Jesus, dankscheen fa dien Wuat, dankscheen fa aules, waut doa bennen jeschräwen es, un daut du ons emma mea jefst, wan wie ons opmoaken doafäa. Un Jesus, ekj dank die fa aul dee, waut hia sent, waut doa jäwen woaren, seien, un waut doa trigjbrinjen. Ekj bäd, daut jieda eena woat daut, dän Säajen kjrieen, waut du vesproaken hast. In Jesus' name. Amen. Doa, nu es de Tiet, dee kaun jäwen. Soo, well jie mie halpen, de Henny Felt nopp kjrieen? Buenas noches. Soo, daut es goot hia to sennen. Emma wada to hieren. Un emma wada mea Jesus kjanen lieren. Daut es waut eewjet Läwen es, Jesus kjanen to lieren un mea soo to woaren, aus waut hee es. Un ekj docht, ekj well een kjlien bät aunfangen, to junt to vetalen von mien Läwen. Un dan woa wie enne Bootschoft nenkomen. Ekj weet nich, aus junt noch mol soo jeit, daut jie han opne Uagen un kjennen oba nich wiet jenuach kjikjen. Un soo jinkj mie daut en 2016. En 2016, ekj wist daut gaunz jeneiw, daut ekj wia veloaren. Ekj wist daut gaunz jeneiw, ver mie es een Himmel, oba ekj wist daut gaunz jeneiw, wan ekj dit wieda läw, ekj woa enne Hal nengonen. Un oba en 2016 kjrieech ekj daut to seenen un ekj kjrieech daut kloa to seenen, daut doa wia eene opne Däa en dän Himmel. Daut ekj kunn Jesus aunnämen, daut ekj kunn bat doa komen. Oba doa wia wada, wan ekj mie bekjieet haud, nu wist ekj daut gaunz jeneiw, ekj go en dän Himmel, ekj wist daut gaunz jeneiw, ekj go nich no de Hal. Oba ver mie, mie feeld sikj soo, doa wia eene Rut, waut doa schwiensch wia, doa fäld mol dän Wiper äwa to holen. Un ekj funk dän Switch nich. Oba ekj kjrieech, opp eemol kunn ekj met eene Persoon räden un dee wees mie, waut daut brukt. Dan dän Wiper doa, un de Rut wia de Uagenblekj gaunz rein, un ekj kunn jlikj bat em Himmel kjikjen. Un ekj wist gaunz jeneiw, ekj kunn seenen, ekj sie gaunz jeneiw opp dän Wajch, un ekj woa bat em Himmel komen, ekj woa bat doa sennen, ekj woa em Himmel sennen. Un dan läw ekj doa bennen. Un dan sach ekj daut, daut es gaunz jeneiw, ekj mie mott deepen loten. Oba Menschen wieren jäajen, daut ekj mie deepen sull loten. Un ekj wist uk gaunz jeneiw, daut de Bibel sajcht daut, un ekj well et doonen. Un doa wia wada soo, ekj kunn nich derchkjikjen, woo woat dit passieren, auf wia wada waut bowa mie. Un dan fruach ekj Gott, waut kaun ekj dan nu opp veieescht doonen, toom doawäajen wieda schaufen, wan ekj mie nich deepen lot? Un dan hieed ekj sea kloa un säd, Dit es waut ekj die nu jesajcht hab, un wan du dit ieescht jedonen hast, dan woa ekj die daut näakjste sajen. Un dan doa ekj fuaz aun, krakjt daut waut ekj to miene Oabeida saj, wan ekj dän Oabeit aufjejäft hab, wan dee nich daut doonen, dan saj ekj, wan daut es frie es, waut ekj die saj, wan du daut näakjste saust doonen, un daut es woo ons Gott es. Soo hee säd, krakjt daut. Un wan du daut jedonen hast, dan saj ekj daut fuaz, daut es noch mea. Ekj wia bat dan en Asthma, ekj wia krank un must jieda Dach, to jieda Nacht must ekj Medizin haben. To jieda Nacht must ekj Medizin haben, denn aundasch kunn ekj nich schlopen un dee rand mie uk nich. Un ekj wist daut, un ekj funk aun wada to sieekjen. Un ekj wist daut Doktasch kunnen mie nich halpen. Oba daut wia wada waut bowen, wua ekj nich derch kunn. Un ekj säd emma wada Gott sien Wuat, un emma wada Gott sien Wuat. Un ekj sie bat vondoag dän Dach frie. Es daut nu daut doa nich mea haft wullt aunkomen, yes, daut sent waut Molen, wua daut es soo hunjsch trigjjekomen, wua ekj must doajäajen fechten. Oba de Diewel es doa toom stälen un dee well en de Grunt brinjen, dee well han, daut wie sellen unja dän Fluch läwen, daut wie sellen nich unja dän Säajen läwen. Oba Jesus es jekomen, daut wie daut Läwen kjennen voll opp haben. Soo dit es, un wan wie dan kjikjen, dan wieda, dan sajcht daut en Johanes 17, Varsch 3, daut eewje Läwen es, dän eensich woaren Gott un Jesus Christus kjanen to lieren. Soo, wan wie kjikjen, wie weeten daut sien Wuat es, daut wie sellen Jesus Christus, dän eensich woaren Gott kjanen lieren, wan wie mea seenen, waut haft hee noch fa mea. Ekj weet noch lang nich aules. Oba wan ons waut opp woat, dan woa wie kjikjen daut wie daut woaren kloa kjrieen. Ekj hab miene, de Bootschoft hab ekj dit to mie, fa mien Nomen, fa mie hab ekj dit jenant, daut wie wellen oppkjikjen von hia no Hecht. Von hia ver ons, von hia no rauf, dan kjenn wie bloos bat soo wiet kjikjen, aus bloos ver ons es daut too. Oba soo schwind wie onsen Kopp opphäwen, dan kjikj wie äwa. Ver ons es daut sent Menschen, ver ons es daut sent Sorjen un waut nich aules. Oba wan wie ons oppkjikjen, wie kjikjen no Jesus, dan es daut gaunz op un dan kjenn wie verwoats gonen. Soo, un waut passieet, wan wie bloos opp dise Wajch, von dise Wajch hia no rauf kjikjen dan? Eent es, dan sajcht de Bibel ons, daut Motten un Rost woaren ons daut vefräten. Soo daut es waut passieren deit, wan wie hia soo sent, de Motten un Rost vefräten daut, un daut es waut passieren deit. 2. Korinta 3, Varsch 14 bat 18. Soo, 2. Korinta 3, Varsch 14 bat 18. Doa sent daut, es daut, wua sajcht daut von dise Menschen hauden uk dän, daut de Dakj äwa sikj hauden, dee kunnen nich doaderch kjikjen. Wie woaren daut läsen, wie woaren mol kjikjen, waut doa passieet, un dan woa wie wieda nogonen. 2. Korinta 3, Varsch 14 bat 18. Oba äa Seenen es vedunkelst worden, bat vondoag henjt dise Dakj äwa äare Uagen. Wan see daut Oole Tastament läsen, de Dakj kaun bloos en Christus wajchjenomen woaren. Bat vondoag noch, wan see Moses läsen, licht an de Dakj äwa däm Hoat. Wan sikj oba wäa trigj nom Harn dreit, woat de Dakj wajchjenomen. Jesus es de Jeist, un wua dän Harn sien Jeist es, es Frieheit. Oba nu es de Dakj von onse Uagen wajchjenomen, un wie seenen dän Harn en siene Harlichkjeit. Daut es soo, aus wan wie no eenen Spieejel kjikjen un siene Harlichkjeit ons harlicha un harlicha moakt. Daut deit de Har, dee de Jeist es. Soo ons es de Dakj wajchjenomen un wie kjikjen nu dän Harn en Jesecht un hee moakt ons bloos emma harlicha un harlicha. Un mie wia et interessaunt, daut Lisa ieescht fuaz daut ieeschte dise Varsch haud. hab mie uk oppjeschräwen, en Kolossa 3, Varsch 1 bat 4. Doa sajcht daut, en Kolossa 3, Varsch 1 bat 4: Wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es, wua Christus bie Gott aun de rajchte Sied sitten deit. Denkjt aun daut, waut bowen es, un nich aun daut, waut opp de Ieed es. Jie sent jestorwen un jun Läwen es met Christus en Gott vestoaken. Wan Christus, dee nu en ons Läwen es, vondoag komen woat, dan woa jie met am toop uk harlich herjestalt woaren. Soo Paulus sajcht daut hia soo, sieekjt no daut, waut bowen es. Soo, wan wie woaren no daut sieekjen, waut bowen es, mott een Rost woaren daut nich kjennen vefräten. Wie woaren no daut sieekjen un dan wie woaren seenen, waut aules waut en ons Läwen woat toonämen. Foaken saj wie, na, wuarom es dit passieet? Wuarom soont? Oba ekj sie mie secha, wan wie woaren opp sien Wuat seenen, dan sajcht hee, dan vesprakjt hee ons daut, daut ons woat daut de Motten un Rost woaren daut nich vefräten. Matäus 6, Varsch 31 bat 32. Matäus 6, Varsch 31 bat 32, doa sajcht daut: Jie sellen nich sorjen, waut jie äten sellen, waut sell wie drinkjen, waut sell wie auntrakjen. Daut sent bloos Sorjen, dee de Velkja sikj moaken, oba jun Voda em Himmel weet, daut jie daut aula brucken. Soo, wan daut jesajcht, wie sellen nich mol sorjen, wie sellen bloos daut doonen, waut hee sajcht, un dan hee haft ons daut vesproaken. Daut woat ons Voda weet aul, waut ons aules, waut wie brucken, un wie woaren auntotrakjen un to äten haben. Varsch 33 un 34, doa sajcht hee, doa es dit de kloare Auntwuat: Oba sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre aula kjrieen. Doawäajen moakt junt nich Sorjen om daut, waut morjen komen saul. Morjen woat fa sikj selfst sorjen, un jieda Dach haft fa sikj siene ieejne Trubbel. Amen. Soo, wan wie kjikjen, wua emma daut en dien Läwen es, daut irjentwua schwoa, daut du kjikjst, kaust nich derchkjikjen. Wan wie seenen, es, waut daut kjemt von doa un derchbräakjen, wie sent en de Loft. Wie sent oppjehowen, wie sent von doa nich mea, wie doonen nich von unjen seenen en de Hecht to fajchten. Wie kjennen von bowen rauf stoppen un von bowen ha wie de Krauft. Jesus sajcht en Matäus 6, Varsch 9 un 10, de Jinja, dee fruagen: Woo sell wie bäden? Un dan sajcht Jesus doa: Doawäajen sell jie soo bäden: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul harlich jehoolen woaren. Lot dien Rikj komen. Lot dien Wellen opp de Ieed soo jedonen woaren aus em Himmel. Woo es sien Wellen em Himmel? Woo sajcht Jesus, woo sell wie bäden? Woo saul daut jedonen? Wan hee saul, sien Wellen saul soo jedonen woaren aus opp de Ieed soo aus em Himmel. Soo, dan brukt daut, daut wie woaren hia aunchecken, woo es daut hia? Woo es daut bowen, woo haft Gott daut jesajcht, un waut es Jesus en de Welt jekomen, soo dan derw wie nich en Krankheit sennen, dan derw wie nich en Trubbel sennen, wie derwen nich en oam sennen, daut haft hee daut aula betolt. Bloos wie brucken no siene Prinzipien to gonen. Krakjt soo aus hee daut jesajcht haft, soo es daut en Varsch 33 en Matäus 6 sajcht: Sieekjt daut ieeschte no Gott sien Rikj un siene Jerajchtichkjeit, dan woa jie daut aundre uk aula haben. Waut aula? Dan sajcht daut aundre aula. Soo, dan ha wie daut aula, waut wie woaren haben, wan wie daut woaren daut ieeschte no sien Rikj sieekjen. Efeesa 2, Varsch 4 bat 6. Efeesa 2, Varsch 4 bat 6, doa sajcht daut: Oba Gott es soo rikj aun Jnod un hee es ons soo goot en siene Leew, daut hee ons met Christus toop wada toom Läwen brocht. Wan wie uk doot en onse Sinden wieren, derch Jnod woa wie seelich. Gott haft ons met Christus Jesus toop eenen Plauz oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Soo, hee haft ons een Plauz em Himmel jejäft, haft ons oppjewakjt un met am toop eenen Plauz em Himmel jejäft. Soo, wie sent oppjehowen, wie kjennen soo sajen, wie sent loos von de Ieed, wan wie no am sieekjen doonen. Wan wie daut doonen, waut hee sajcht, dan sent wie loos von de Ieed, wiels wie sent oppjehowen met am, haft ons een Plauz doa jejäft. Efeesa 1, Varsch 3 bat 4. Ons Herr Jesus Christus, sien Gott un Voda, saul doafäa jeloft woaren, daut hee ons aus Himmelsbirja aule jeistliche Säajnungen jejäft haft. Wiels ea hee de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt, en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Soo, ons Denkjen, wua wie aunstalen, daut wie kjikjen, wie komen, wie wellen no bowen sieekjen, daut sieekjen, waut bowen es. Un krakjt soo, hia sajcht hee uk, ons Birjarikj, ons Himmel, ons Himmelbirja, aus Himmelsbirja. Soo, wie sent aus Himmelsbirja, wie sent een Rikj, wie kjikjen, waut es bowen ons. Reema, nä, nu fuaz uk, hia, Efeesa 1, Varsch 7 bat 9. Doa sajcht uk, derch Jesus, dee sien Bloot fa ons jeef, sent wie loosjekoft. Un soo sent de Sinden, un ons sent de Sinden vejäft derch de groote Jnod, dee en ons Läwen nenkjeem. Un aus ons de Uagen fa de Woarheit opmuak. Gott haft ons sien Jeheemnis weeten loten, daut hee sikj haud väajenomen, derch Jesus Christus ver dän Dach to brinjen. Soo, wie wisten daut nich. Wiels wie unja de Dakj wieren, wie wisten daut nich. Oba bowa de Dakj haft Jesus ons daut Jeheemnis weeten loten, daut wie daut seenen kjennen, waut es doa bowa. Doa sent de jeistliche Säajnungen, doa sent, un daut wie bloos brucken daut to seenen, waut doa es. Reema 8, Varsch 37 bat 39. Doa sajcht daut: Oba en aul dit ha wie de Äwahaunt en däm sien Toolen, dee ons goot es. Ekj sie mie secha, daut nich Doot ooda daut Läwen, nich Enjel ooda Jewaulten, nich Jäajenwuat ooda Tookunft, nich de Welt äwa ons ooda de Welt unja ons, ooda irjent eene aundre Kreatua ons von Gott siene Leew scheeden kaun, dee en Jesus Christus, onsen Herrn, es. Soo, hia soo Paulus wia sikj doch gaunz secha, kjeen nuscht nich kunn am scheeden von de Leew von Jesus. Un daut sull wie ons uk 100 Prozent secha sennen, nuscht nich kaun ons scheeden von de Leew von Jesus. Wie haben een Plauz em Himmel, wie kjennen von bowen rauf, wua de Welt nich han kaun. Wie sent von bowen, von bowen doo wie no rauf staupen. Un wie doonen von bowen rauf jewennen. Wie sent Jewenna. 1. Johanes 5, Varsch 4 bat 5. En 1. Johanes 5, Varsch 4 bat 5: Aul dee, dee Gott toom Voda han, äwawinnen dise Welt. Ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Siech. Wäa es dee, dee jäajen dise Welt jewonnen haft, wan nich dee, dee doa jleeft, daut Jesus Christus Gott sien Sän es? Soo, hee haft jäajen dise Welt jewonnen, haft de Welt besieecht. Soo, doawäajen jeft hee ons dän Siech, daut wie kjennen secha sennen, wua wie gonen, un daut wie sent, wan wie no Gott sien Wuat gonen, dan, waut emma en dien Läwen es, wan du krank best, wan du noch soone Krankheit hast, ooda du hast irjentwaut, du kaust die secha sennen, wan Gott daut sajen deit, dan es daut, waut es daut, es daut. Un opp daut vetru wie, un opp daut go wie. Un wan wie opp dit gonen, dan kjenn wie opp eemol seenen. Wan wie no Gott sien Wuat dit kjikjen doonen, dan Markus 16, Varsch 15. Dan sent dee Varschen fa ons. Doa sajcht daut en Markus 16, Varsch 15 un doa wieda. Hee säd to an: Got en de gaunze Welt nenn un prädicht aule Menschen daut Evangelium. Wäa doa jleeft un jedeept woat, woat seelich woaren. Wäa oba nich jleeft, woat vedaumt woaren. Un waut de Uttieekjen woat, dee doa jleewen, es dit: See woaren en mienen Nomen beese Jeista utdriewen un onbekaunde Sproaken räden, un wan see Schlangen aunrieren ooda Jeft drinkjen, daut woat an nuscht nich schoden. Dee woaren de Kranke de Henj oppläajen un dee woaren jesunt woaren. Soo, dit es, wan wie weeten, wie sent met Jesus toop doljesat, wie sent bowen, dan kjenn wie ons secha sennen, dit woat passieren. Wie woaren de Kranke de Henj oppläajen un dee woaren jesunt woaren. Wan wie hia unjen sent, unja dise Dakj, dan twiewel wie. Aus woat et passieren, ooda sent wie ons secha, ooda waut woat doonen. Oba soo, wie ons eemol, wie sent noppjekomen, wie haben daut vestonen, waut sien Wuat sajen deit, un dan fang wie von bowen aun rauf to staupen, un wie jewennen. De Krankheit mott veloten. Waut emma, de Flucht es betolt, daut Oamsennen es betolt, wie kjennen uk jleewen, wan sien Wuat sajcht. Hee wort oam, toom wie kjennen rikj sennen. Hee kjrieech de Schaund, toom wie nich de Schaund derwen droagen. Hee wort vekjielt, toom wie kjennen jeheelt sennen. Un hee kjrieech bloos aules, toom waut wie kjennen. Daut wie kjennen frie sennen. Filippa 3, Varsch 14. Filippa 3, Varsch 14. Doa sajcht daut: Ekj jo opp daut Ziel loos, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Christus jeroopen haft. Soo, dit saul ons Ziel sennen. Wie joagen loos un wie woaren dän Pries kjrieen, waut Jesus fa ons haft. Hee haft daut betolt un wie derwen daut nu bloos. Dankscheen. Un hia soo krakjt en Filippa 3, Varsch 20, doa sajcht Paulus daut: Ons Birjarajcht oba es em Himmel. Un wie luren aul doano, daut ons Heilaunt un de Herr Jesus von doa komen woat. Soo, wua es ons Birjarajcht? Daut es em Himmel. Wie sent bowen. Un wan wie wada trigj no Kolossa 3, doa, de Varsch, waut ekj aul daut ieeschte läsen deed, doa sajcht daut: Wan jie nu met Christus vom Doot oppjestonen sent, dan sieekjt no daut, waut bowen es. Soo, dit saul aun, wan wie dit kloa haben, wie sieekjen no daut, waut bowen es, un wie sent Jewenna, un wie woaren, waut emma doa bie die es, wan noch irjentwaut es, schwoa, wua de Dakj es, kjikj aun Jesus, un aun Jesus kaust du doa wajch. Paulus sajcht daut en Aposteljeschicht 5, en Aposteljeschicht 5, Varsch 28, ah, no, daut sajcht nich Paulus, daut sajcht Petrus. Hia wia Paulus noch nich bekjieet. Aposteljeschicht 5, Varsch 28 bat 32. Hia sajcht daut: Haud wie junt nich strenj veboden, en sienen Nomen to lieren? Un kjikj eemol, dee hauden june Lia, wie hauden, dee hauden june Lia äwa gaunz Jerusalem vespreet un wellen daut dän Maun sien Bloot äwa ons brinjen. Soo, dit wia Paulus sien Ziel, un, I mean, Petrus sien Ziel, un dit es uk ons Ziel, daut jieda Mensch woat jerat woaren. Wie wellen, daut jieda Mensch saul jerat woaren, un dise Menschen doarom, dee hauden aul Angst, daut, wan dise, soo aus dit wudden wieda bliewen met prädjen, daut aule Menschen wudden daut Bloot to schmakjen kjrieen von Jesus. See wullen, un see säden daut aul jlikj to Petrus, waut see deeden. Un see hauden Petrus aul gaunz strenj veboden, en dän Nomen to lieren. Soo, vondoag woat to ons uk jesajcht, dit es aules aul nich fa junt. Soo, oba wan wie dän Nomen prädjen, dän Nomen, waut äwa aule Nomes es. Un dän, aun daut jleewen, waut dän Nomen, waut äwa aule Nomes es. Dan sajcht et doa, Varsch 29, Petrus haud eene sea kraftvolle Auntwuat. Dan säd Petrus un de aundre Apostel: Wie motten Gott mea jehorchen aus Menschen. Soo, wäm mott wie mea jehorchen? Wie motten Gott mea jehorchen aus Menschen. Un dan sent wie, dan ha wie, sent wie bowen. Wan wie no Gott mea jehorchen aus de Menschen, dan woa wie jewennen. Wie sent von bowen un wie stopen opp daut nopp, waut jäajen ons kjemt. Un wie kjlinjen daut dol. Wie sent, dan sajcht daut Varsch 30: Onse Staumvodasch äa Gott muak dän Jesus, wuak dän Jesus vom Doot opp, dän jie derch dän Kjriezjen doot muaken. Soo Petrus säd uk gaunz kloa, wuarom. Soo, hee wist, Petrus wist von Abraham un Jakob un aul dee Staumvodasch, hee wist, un hee säd, dee äa Gott, dee haft dän vom Doot oppjewakjt. Soo, wie sent jrod en de Tiet, wua Jesus vom Doot oppjestonen es, wua wie kjennen, daut es soo kraftvoll, doa kjrie ekj nich waut to denkjen. Jesus es nich em Grauf jebläwen, hee es oppjestonen. Un daut es wundavoll om to denkjen, dise 40 Doag, waut Jesus opp de Ieed wia, waut hee de Jinja lieren deed, wan wie doaraun denkjen, dan, daut mieeschte, waut hee doa säd, jie sellen dit doonen, un jie sellen dit doonen, un jie sellen dit doonen, un jie kjennen dit doonen, un dan säd, un daut mieeschte, hee säd emma wada, kjieet om un lot junt deepen, un dan woa jie seelich woaren. Un dan sajcht hee, wan jie dit es aula han, dan heelt noch de Kranken, jie woaren aundre Sproaken räden. Un mie es daut interessaunt, woo Petrus daut sajen deed en Aposteljeschicht 2, Varsch 38. Doa wieren uk de Menschen rom, fruagen: Woo mott wie daut dan doonen, daut wie dit woaren kjrieen, waut du hast? Dan sajcht Petrus doa: Kjieet om un lot junt en Jesus Christus sienen Nomen deepen, un dan woa jie seelich, un dan woa jie noch dän Heiljen Jeist bowen aun aus een Jeschenkj kjrieen. Soo, un daut es waut, wan wie daut jleewen doonen un wie daut met daut läwen, hee well ons uk dän Heiljen Jeist jäwen. Un hee jeft ons dän, daut wie kjennen aun dän Heiljen Jeist gonen. Soo, dan sent wie bie dän 31. Varsch. Dän haft Gott erhowen bie sikj to de rajchte Haunt, een Liera un Heilaunt to sennen, Israel bat doa to brinjen, daut see omkjieren un an de Sinden vejäft woaren. Soo, hia soo, Petrus säd daut hia, dän haft Gott erhowen. Soo, un dan haft, un Gott haft ons met am toop doa han jesat, soo wie sent nu met am toop erhowen. Varsch 32: Un wie jäwen doatoo Zeichnis, un soo deit uk de Heilje Jeist, dän Gott dee jejäft haft, dee am jehorchen. Soo, dit es nich bloos to doonen, waut Petrus un dee hia wieren. Hee sajcht daut, dan uk soo deit uk Gott dee, waut am jehorchen doonen, dee fa aula dän Heiljen Jeist. Gott schekjt dän Heiljen Jeist, dee haft dee dän Heiljen Jeist jejäft, dee am jehorchen doonen. Soo, wan wie am jehorchen doonen, dan weet wie, daut et ons secha es, daut wie met daut kjennen läwen. Soo, de Bootschoft es kort, oba ekj hop, jie haben waut metjekjräajen. Un wan die daut nu noch soo felt, du kaust doa nich derch, du kaust hia bloos bat hia soo, komm no väaren, wie wellen fa die bäden un daut du kaust frie sennen. Wäajens, soo aus mie daut jeholpen haft, doa kjeem wäajens miene Rut Schwienschwäa. Ekj doa nich kunn derchkjikjen. De aundra kjeem un deed dän Wiper doa verbie, dan kunn ekj kloa seenen. Soo, wan, ekj weet, woo schwoa mie daut dan wia, wan die daut aum Enj soo, woo see jeit, komm, un wie wellen bäden. Un Gott deit Wunda vondoag. Amen. Soo, un wan nich, soo, du aus, wie woaren wada Snack haben. Soo aus wie daut aule Friedach haben, doa woat Snack sennen. Un doa woat een kjlien Jemeenschoft haben. Vetalt junt, waut Jesus von junt mea well. Wie wellen ons vetalen, woo väl mea doa noch es aun Jesus. Wan wie noch lang nich aules vestonen, woa wie mea lieren. Voda, wie danken die fa woo goot du best un daut du emma tru best. Dien Wuat, daut es äwa aules. Un wan wie die jehorchen, dan sent wie ons secha, wie sent aun de Jewenna Sied, wie woaren nich vespälen. Wie kjikjen opp un wie sieekjen daut, waut bowen es. Un ekj bäd bloos, daut wie woaren mea soo woaren aus du best. Dankscheen, du sajchst, daut eewje Läwen es, dän eensich woaren Gott un Jesus Christus kjanen to lieren. Un ekj bäd bloos, daut du woascht jiedren eenen wiesen. Un jiedra eena woat seenen kjennen, waut du mea hast. O Rabba Rishikaraba. Dankscheen, Jesus. Du best hia. Du jeist met ons. Waut emma jäajen ons kjemt, du halpst ons daut to jewennen. Wie sent de Jewenna met die toop. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Soo, jie sent entloten, kjennen Snack haben un äwens, woa wie Jemeenschoft haben un woa wie kjikjen, waut mea fa ons es. Un dan wada welkom to Sindach, Klock 10 zemorjes, wada fresch hia, rom dän Desch.